rero kandi ngomba ndakwibaritse uri umurundi kandi urabizi ko atari ubwa mbere tuganiriye ku bya kahise wibaza ko ari iryari ubwicanyi bufatiye ku moko bwatanguye mu Burundi? Jewe nibaza yuko ari mu 1988 kubera ngo niho abarundi batanguye kwicana bafatiye ku moko. Jewe ndibaza yuko ubwicanyi bwa mbere bufatiye ku moko mu Burundi kuba bwarabaye muri 1972. Ushaka kuvuga ivyo twumvise muri kahise ku Burundi? Oya, pas nécessairement ivyo wumvise, birashobora kuba wowe ivyo wasomye canke ivyo warondeye kumenya. Urabona mu 1993 igihe bisho ndadaye ko haciye hakwikira ubwicanyi bwahitanye abantu benshi kandi bifatiye ku moko. Mugabe ikintu abantu dukunda kwibagira nuko ubwicanyi bwa mbere bwica abantu benshi kandi bifatiye ku moko bwabaye mu 1965. Mu njyane zabaye Uburundi bumaze kwikukira muramaze kumbure kumva ubwicanyi bw'ibusangano. Ni giki umuntu yomenya kuri ubwo bwicanyi bwa mbere bufatiye ku moko bwahitanye abantu benshi? Ubuheruka ugwaruka n'abarukurira bo mu Bukeye imuramvya barabiganiriyeko. Ariko umunsi wa gatatu twari mu misa. Donc umunsi wa gatatu twari mu misa y'abanyeshuri. Turi ngaho rero twimwe byari byo. Tubona ntuze witwa Sururu misengero hajya vuje firimbi. Twitwashasoka hanze. Tunari yakujya harya usangana inzu ziko zirasha. Hamaze ko zirasha rero twebwe twavyumva. Mugabo kumbe haya mu gihugu hariya atwe tuba wamaze kumenya ko ingwano yateye. Bavuga ngo ni jeunesse merekana. Baturira inzu z'abatutsi bagica n'abatutsi. Shikaho mbere bahereye ku chef de plantation tukabarikore hagiteza. Ubwa mbere urumva yuko intambara yari itanguye harabaye gusomborosanya. No kuvuga yuko novuga yuko abatutsi bakeya barapfuye muga bapfuye mu nyuma babaye benshi cyane babaye abahutu. Turumvise ingene ubwo bwicanyi bwatanguye n'ukuntu bwagenze. Ivyo vyabaye umuntu yo binsiguri yaye. Vyabaye ngaha bifise imizi mu birengeye gusimba na gusangana. Ndayibaha uti kubera iki? Vyinshi babivuze kuri mirerekano. Uko mirerekano gihaba ukwikukira siho yarari no kuhaba yari Kongo. Hanyuma ikubera yari pfamve yari Somambike na Rwagasore n'umugana Rwagasore. Bari Somambike cyane ku buryo abantu bose bari muri Prona bari bazi badakekeranya yuko Rwagasore abaye umushikirangoma wa mbere kubera tubifatanya n'ubukuru bw'umugambwe azohava arekera mirerekano ku mukuru w'umugambwe. Kandi baba bahutu babatutsi bico gihe ugihutu n'igituzi cyo cyari mu mutwe hinge mirekanagaruke yiteze ko aba kubera Rwagasore aciye fa yiteze ko acaba umushikirangoma wa mbere. Ntuze ya mirerekano abahona ntibabugize umushikirangoma wa mbere abona ntibabugize n'umukuru w'umugambwe. Ishabu riraduga mugabe mbere ko ishabu riduga mirerekano yari yaranzwe n'ubutwari muri Prona budasanzwe. Nico cyatuma mbere bamwizera mu mugambwe baba bahutu b'abatutsi baba bino muravye baba n'abahanzi mushinga ntahe mirerekano umuhuza mirerekano umuprona w'ikitso mirerekano umugenzi wa Rwagasore. Igice cya kabiri mirerekano ibyo byose vyanse yaranafunzwe muravyibuka hanyuma baramurekura mirerekano havuye ahungira hehe i Rwanda. Muri ico gihe abatutsi benshi bo mu Rwanda abacitse ku icuma bahungiye Burundi. Muri abahungiye Burundi rero ingorane zahabaye bakunda kwipanga kugira batera u Rwanda bavuye mu Burundi. Barateye kenshi bavuye mu Burundi bagiye gutera u Rwanda. Kayibanda Gregory Kayibanda we yari perezida w'igihugu cy'u Rwanda muri ico gihe. Akaca bazwa n'ingene abatutsi b'abanyarwanda batera kenshi u Rwanda bavuye mu Burundi. Ati ko ndose abatutsi abahutu bakeyi naho bakiri kurusha ko ndose abahutu bakeyi bahungiye
i Rwanda reka ndabakoreshe nabo bagende gutera iwawe i Burundi umva bivuye ku rwego rwo hejuru ya Busangana na Busimba muca mwumva neza yuko agufata urwaruka rw'abahutu b'i Rwanda n'abarundi bahungiyeyo bakaza kumenera ngaho Busangana ni Busimba siko vyaca bimworohera naho haturiwe zijya nzu naho hishwe abatutsi mu ntango byarabagoye kuko abatutsi n'abahutu bico gihe ca Busangana bari ntibankanana naho hari habaye ibyo byabaye i Bujumbura ntibankana cyo gituma ubwicanyi butabaye nkuko bwari bwateguwe. Duheze tubirabire hamwe ubwo bwicanyi bwabaye Busangana hari ingaruka bwagize muri politike y'u Burundi. Injyane z'amacakuri y'amoko zaciye zishinga imizi mu gihugu kuko umuhinga yabivuze bwa mbere kwa gasore amatora ba 61 nta nyane zari zihari abashinga amateka 58 bo muri Iprona batowe barabahutu n'abatutsi kandi nta njyane zari zihari mugabo amaze gupfa rero batanguye kujyanira ubutegetsi ko bimeze gumusubirira muravyumva yuko bice bitera ingorane simirerekano burya wenyene byagiye bikura gushika nuko nabandi bahutu bandi nkabangena ndumwe ntuze nawe nyenco kimwe n'uwo mirerekano ikibaye cyose kamengo bansa bahutu bigane biduga burya nabitwa ba Rubenya moya baraje abahutu baguma babona umengo reko barakumira ukebuka ko biraduga burya rero 35 agashavu kavuye muri ivyo kare kamaze kuba kenshi ibyaho hantu byabaye by'ingwano rero bica biba nk'akantu intambwe idasubira inyuma mbi y'urwanko rw'abahutu n'abatutsi mico gihe novuga nti ingaruka mbi zifatiye ku moko n'ubu ziriho kubera n'ubu aho tugeze turabizi twese ko mu kugira umuntu bamutore kugira serukira abandi barashirako ngo dukeneye ari umugabo w'ubwoko buca nk'umugore w'ubwoko bunaka. Icyo yanda babwiye nuko imbere yuko ibya Busangana ahanyu mu bukeye biba no muramvya biba bwari bwa mbere abantu bazira ubwoko ku mitumba byahora bihereye Bujumbura niko ibitumba yarababara mugabo yababara kuko hari umuvuka mutumba hari umuvuka komine hari umuvuka ntara bumvise ko apfiye Bujumbura ubwo ntibabizi neza mugabo ho baribonye amaso mu yandi ku mitumba bwari bwa mbere rero ubwoko bwa mbere abantu bapfa bazira ubwoko gusa ku mitumba niho rero imbuto mbi yinjiye mu mitumba rero bwa mbere iyo mbuto irinjiye mu mitima kuko bayibona n'amaso yabo. Turabonye ko injyane zifatiye ku moko zasasitse inganda ibusangana muri bukeye bwa Muramvya mu kurindira ko tugaruka ku bundi bwicanyi bufatiye ku moko bwabaye mu Burundi reka tubibarize ni giki cokogwa kugira ngo ubwicanyi nk'ubwo ntibusubire mu Burundi.